Belgili jazıwshı, alım hám jurnalist Allanazar Ábdiev hám belgili jurnalist Gúlmira Palwanovanıń avtorlıǵındaǵı bul toplam «Qaraqalpaqstan mádeniyatı» gazetası shıǵa baslawınıń 30 jıllıǵına arnalıp jazılǵan. Bul «Mádeniyatımız aynası» kitabında mádeniyat ministrleri, Zulfiya hám Nihal sıylıǵı laureatlarınıń ómiri hám xızmet dóretiwshilikleri tolıq járiyalanǵan kitap. Milliy mádeniyatımız, kórkem ónerimizdiń biybaha miyrasların ózine jámlegen kóp ásirlik tariyxı arqalı Qaraqalpaqstan mádeniyatı aynasına aylanǵan bul kitabımızdı Respublikalıq balalar kitapxanasına kelip oqısańız boladı. «Mádeniyatımız aynası» kitabın oqıwıńızdı usınıp qalamız.